võiks olla siis kahtlemata nagu võimsus standardolukordades peaks meeskonnal jaguma , sellepärast et pikki mängida on kõvasti , aga siin on juba teravus ning Manucci on lähedal , aga Rait Hansenile suutis sooritada ka midagi pealelöögi laadset , pani seal vasaku jala vahele , aga Rait Hanseni reaktsioon oli selle kohta Alex Moonesilt nüüd jäme eksimus ja siin on Kuressaare võimalus . Karl Mööl vastase karistusele , sööt Valmasele , aga Ikonen tõrjub . ei suuda praegu Kuressaare seda suurepärast võimalust ära kui kanda. Tund aega on seda Premium liiga 27. vooru kohtumist mängitud Tallinna Infoneti FC Kuressaare väravad seni löömata , Kuressaare alles 45 minutist arvulises vähemuses ning siin on nüüd Infoneti võimalus ja pall käib postis pärast seda , kui Mart Õunov ja on seal 1-1 olukorras , Rait Hansen sai ära . Vebih Valov ja nüüd ka Kurtši Klujants on mängijad , kes on siis vahetusest sekkunud , Liipin . Ja siin olukord veel , näeme tõesti , Hansen saab jala vahele ning pall vinditab , aga vinditab ennast vastu posti . siis tänase mängu favoriit ja soosik Infonet senise 63 minuti jooksul jõudnud , aga meenutan veel kord , et Kuressaare ongi olnud Infoneti jaoks just sel hooajal see keeruline vastane . aga Infonet on nüüd uuesti vastase karistusalas ning on võimalus ja siit tuleb see värav ära , lõpuks lööb selle värav ära ja vahetuses Tallinna Infonetiga liitus ning vasaku jala löök esimesse ristnurka ja sellele ei saa vastu ei Sander Viira ega väravaht Rait Hansen ning mänguseis on 1-0 Tallinna Infoneti kasuks . aga jah , kui siis Infonet nüüd võita suudab selles mängus Kuressaare , et oleks ründama karistusalas koguni 6 väljakumängijat ning Intermittet seal otsitakse , Kalli Mullin ja pall on lahtine ning saavad Infoneti mehed selle klaariks löödud , siiski veel esialgu mitte ning lõpuks löök Karl Möölis , kes selle palli enda väravaste väljas hoida ning mänguseis on jätkuvalt 0-0 , siin näeme olukorda veel , Intermitte , Kalli Mullin esmalt , seejärel sinilaiul võimalus , löövad Infoneti mehed palli klaariks , Reinike tõstab selle taha posti , aga seal oli Mööl , aga Mööl jällegi tuuakse 6 väljakumängijat seda nurgalööki karistusalasse ründama , riputatud pall ning õhujõudu peaks ju olema , Ikonen saab jala , käe vahele , vabandust , ning saavad Infoneti mehed palli klaariks löödud , aga tuleb viigivärav !
mängija nüüd väravaht Matve Igoneni löögitrajektooril ees ja samal ajal ka suluseisul suus või mitte. Seda seal kohtunikud nüüd arutsid, see kordus meile lõpliku signaali selle kohta ei anna. Vaatame, kas see kordus annab. Igatahes on Pelle Pohlaku 91. minuti väravast seis 1-1. See on nüüd selge. Sööt ette. Ja jõuab Frolovile pallu uuesti. Nüüd mängib Frolov hästi kaitsete vahet läbi Looguale ja Loogua on 1-1 Niinepuuga ja Loogua lööb ära 1-0. Selle kohtumise esimene värav 29. minut. Ja meel Daniele Vui pärast, et mees sellise võimalus on saanud. Tundub, et väsimuse märke kui selliseid mees ei näita ja siit tuleb ja teine. Ja tuleb teine väga lihtsalt lepistu leiab. Leiab sealt väga ilusti Rauno Sappineni ja Sappineni ilusa pöördega. Loomulikult see ei vähenda värava olulisust, aga siiski nii on. Ja Sappinen nüüd teeb ilusa soolo ja Sappinen läheb ja lööb. Ja Sappinen lööb kolmanda ja kui ilusa värava lööb Rauno Sappinen nüüd. Ilus pikk soolo mehelt ise võttis ette, läks lõpun ja pandi palli posti kõrvale. Ning Rauno Sappinen 3-0. Ja hästi tõuseb keskelt. Ilus sööt läheb läbi Prosale ja nüüd Prosal on võimalus lüüa 4-0 ja Prosal lööb 4-0 ja lööb ilusti ära tagumisse nurka ja oli nüüd jälle Sander Poist tundus oli see mees, kes luurama veel ja Anna Frolov ise üritab kavalalt müüri alt või müürist mööda ette nurka lüüa, aga see pall sealt siiski nii kergelt ka läbi ei lähe ja nüüd Frolov ise uuesti palliga ja kuidas mängitakse jälle ilus seina sööt Riibergit Frolov läheb, Frolov annab palli värava ette ja 5-0. 5-0. Ja kes meil on seal? Meil on seal Albert Prosa jälle ja Albert Prosa teebki täpselt seda.